Aye, mimi tena kwanza turakwana. Yewe tukumbwata gato baba to. Antivirus story toli monto muya. Ngita ni muye baba toli mwaka muya. Asiki. Esu kukuno roche nkobere. Next week. No roche baba bintu bitwa binane naye. Esu kukuta rasi matoli kaki. Kali rasi matoli? Chichaba tie chitonya kuri tiyuje na rapiki na mandasi abera tatu tuwa siba. Ayo tindete abantu bande barosicha babatiyo kichaba tikurwalia mandasi kurwa muino kuru chiombe kurwa chimbori chiko tokotariko. Ngitoba ko Bono goko mbwate kasa abantu angu kwana ngora nangora mente na wakarubo to sibo muzuri. Ngo kwanira ngora ndivera stoko ni kupaka ngo bwate kana chinguru. Ya ebo chabe naye to kombeke. No mete ngimu ngine ngenjo ngwangite. Ngora Antivirus. Ni mete no ngangite. Sana ye. Tinde tikasori. Ngora Antivirus. Esukuku next week. Embori nera ali akoniku. Tochikotuka? Tochikotuka usitokanya de Christmas time. Embori hospital akibo chabe naye no rochitimbu ativinto akibo chabe naye konkoro. Embori engima ngaito kwere embori engima. Embori engima. Tuna babere ndokole embori tata. Abana bali batatongi. Abana bali bakomena umuntu musori yo kuba kubekera mokego weyo. Tika konkonga. Takobo mukako mungiti gona. Tini mungiti bintu ntabwati baba. Naye nganje bunande. Yakubiki klasi geta iyo. Antivirus takobo mogoko. Ebintu bimbwate yakora. Tekongirisi bitiko. Tekonga stress. Nkyuko irango. Ekerasi. Yekerasi wakwana. Antivirus kwani nyomete kwanza nonyeni ngo umbekete kerasi geteke besana. Ya bunangulende tabavuye go bujeti buyega. Ondendete ubonto konda agene ncho mbeke kerasi abantu banzike banganje kinoreke. Goni ngita ko kora baba. Ngita ko nkora usenje ngokora kinga kirigento. Ya uchibirti yango tabiga. Baba mete ningulende sana. Lakini genti kingonya kora sana. Nande yeso mete na rote gento gutene kikuchubushi bitoko mbwata bire baba. Tika tolia njendi gisingi ya 200 wandolia karubuga ali ne byasi kana mochere esu kwa watu bikumuno intwe. Jako tebe bitebe ne bitayo baba. Ngo tebi. Ebe bintu byangangire. Antivirus kango tai. Mwajo asiruguru na iguchiruma siko tebanga ngogora bare ngombe. Engombe ngima imagine. Oko bwati beso maite. Mwaro bati moina na iguchingo ko chiche guseniko. Babu ate bintu. Oraiga. Inkintu tutati okeri. Lakini onye birenge byemburi bitiyokega. Lakini bochapiri no ngangite. Jigungote. Tena ko no ngangite. Ena ko no ngangite. Nemenye na Antivirus kama timbo ati. Ngire ndo bono ko ngiresi biti boro. Ngiresi Wose last man ko nyorere ntale 25 ne Christmas. Last matonya nyembori nkebesa 4500 na pake ini gari. Adirenga mbori ya 7000 na pake 4500. Koraiga Antivirus tante tu bwati besa. Ego timari na aro chino bwate besa. Ya yebese be. Ebesa no bwate na take ko nyira lakini ngakira. Bese mari? Gese bese ri njomete njena jitenga nyura mamu. Ai tako ngainere. Njena nyota mamu. Ngaina. Tiri amatukata toboneka. Turanya ko nyumaru. Timbo ati bese nene tenyo kuingira chaka cyana iko. Nki. Njena nyota marwa tenyo. Ondigana kubori. Onyomete mberega. Dikari tukongonya kuria machera kwasi yake tankore. Gese bona abantu bakuriye machera n'abatozi ko Yesu gwaka mabuta. Yesu gwakira mabuta baba machera barenga bakuriye machera. Machera takore ta choksi. Tali choksi. Na tenyo kuingira njizibu ati bese. Tobwati bese ingote tetori. Christmas. Gese ngine ngorende chandro chuturu na karbo ndo chobeke munwa. Nki. Babo ntomini babeke munwa bona yoko ra uranya kubwate satike. Yoko ko ngasa. Yoko ngasa stress. Stress yake. Digembe yanga kanejera. Ngate Antivirus nayo ngete stress. Oko ngire pocho yoko ngire kerega nimbo mwenye. Nana kuboli. Okay pore mugaka tunakana. Lakini ngocho nencho kwanga stress. Lango tabia kene ngo stress. Aye ndiko akurete nyama yamwe. Nje konya kokore kwota ndiko akurete no nyenusu. Nyama ribana titiri to chitake ni nare nyama to kana. Yakeria emeti enyeri. Nyama ni wato boroira mamu. Takuna mtemba ni boroira nyama ntake tetura rwarake. Bochaberi kaki. Bochaberi tike bintu bimbu ata tutorene kitokora. Ndikaki mugaka gento kyora kwana ongebereri. Lango taye kene ntake tembo. Kaki murugora kwacho asimba. Ni siyo macharo no takite. Jendi ye erubo ta. Eribu Erobo yo machara ne erobo ye nyama. Igunga tebi ntake tembori ya 4500. Amachere iguni Takonya ngibona kwa chinguru. Chinguru ngongora chinguru. Antivirus kenga nchenko menyeti ngwali. Nchenko menyeti. Munangole tababyiga. Onde nete kose munangoje nakwabusa biga babona paka gwatererire. Ngole meraba. Mumeta abakungumba renga banga niti babandende. Lakini anaamwire ngolende. Gusoko ocha kwanya chibesa kwa minyoka kwa kali kubabu Getamutamu kwa babage. Njira kwa besa. Ene gukona. Getamutamu cyokora mangana Getamutamu. Cyokora mangana baswatu. Ai, toranya ko ngabesa. Uguika nyomba kwaberuruka. Kwaberuruka kwa bomotinde kero batebesa. Ngo gosaba. Bono bakena kubori, tena kuboria. Gese ningangete sabunde to kuchokorera kuchibosi myaka ngutena kachibesa na. Ngo bana bali batene kali stachu bako kanyete bako chibosio. Ekara cyose bakorosia ngombe rugurari. Aki abana bachiko tenoro bako batyokerera imisuri ya ngombe. Ina ibu banyako to kambe kenyorike kama. Cyose yomo. Bono cyose kuko tata choma cyose no musanyo ne urenge classmate cyane to kale ka baba. To ndo go to tora mukwani ngoke ubugete bakore ngombe yu. Tando turagere
ugo topikia bana tanturagire ga tokorituko ayo tegete tonto seranse ga ne family turagire na barabu ya njoma yete tataka basimba taka kaigo omete ndanga tebinge baba no nyobuyo abana mete kuchukana bali school twandri tukeri tukorero imojoko tukiria mache tataka bomungaine baba kamungaine Christmas mwaba chwasi tomanye kugambuke nyereke erieta litioke kwana batugamba ningi gocha chanwa libinto mbi twakaisiko baba ya tomante korende erieta gakitonto abana bararagira buya erieta mete nubwati basyo buyo omwana mete kwana bali school baba ichoro ndende tata tiako ngirisi bitiko lakini chwese kokentora kana lakini nanya yo kwanta kolengere January nero endagara sima bana bali opanga kirege ntari njengo nya okora kirege nta injigo oh abantu bali banchaine Okiondo ngaki biane njode nozo no mara ko mono kwa changore ko ena gokire yani iriyo mana nyombe rianga gwansa mwata parano mwata kumanera Okiondo tore tamangana oga ntutaitite bitina ana mangana nyomba ko tuingiriega turi mtu bito kubange Christmas anya tukoye Christmas kyando ko chiario unabatika ngakora gere Christmas Antivirus sasa itanyomete abatari antonyomete kwa Antivirus yakosaka mukabiara abana koru January bono December yakire mugateberere bitina bono mubatikende muko bona yigwete ikinege ntora sekere umusacha bo umuntu no moroyo gakare yakosaka ikinege ntora sekere moroyo umusacha bo tabongo nkyogo teberere bitina toto bari mukana maisha iko toto bari mukana maisha kare chiro musacha ande che bona goto ke busibwana ga Okiondo tali gari moja monja ya kana nchine familia nende to kare ko kedi ba ko cherebo yani Antivirus yakora mukao bono kwatindia tali nkutindia kwani kata batindia kwa kachibantama ko kwa kachibantama papa yigo mama devi igombo tabeli kwarara kwa ali bo tabeli tali chinguru mukungo yakoiro mutumobe aje tako nyagiro papa kungwa sole tiako ngira mangana kwa moiro mututarengeiga ono muntu lengo mungwana no musacho lengo to kwa ninge ngai tata into ngiria mono no musani musani umetro musani onore tinko soba kan so ngechiri nambo nata te kobakonya bono ndage chikungira tali go tokonya no musani antagete ki Antivirus ngo konya antagete gesa nkonye kono go ikukwa na somo bono mbise gesa ngo konya antagete na baso no konya mukao gesa nkonye mukao no tebyo se mukao no te kokonya gesa tata kobakonya tokonya bono tokonye totali ngongira tokonya akinda bakonya Okiondo nae tokonja baka sumu kungu ngoma ite tinda gochaya bono nyono gokonya ngo konya bono nkane ngatari gokonya nkiabwata gakiara gokonya mugaka na go tonyo ko mama tapeka aba bwate binto mete tiniko kwana ebinto nimbwata muzwati na meta kimbete bwate ebinto kisia nimbwata papa bono erega nkabebera riri ngakiriyo gwakachikura mbwati gasenko baira no binto bire mukairo mutuguru nga ntori kuwakera muntu tamaitike songo kura ono mwemusie ono asikwara no twango kana twansi mwemusie mwana minto maite binte bira bero chikone chinkora Antivirus yerega bwangonde omwemusie ga ndigiri kor moisonde ke omwemusie akerete muchumbe simi kondigiare igo yotwanjete oyo twanjete Nyagetiara kiri to ko bachara papa airu buzanya oyere amete to kwatete kitarikie tyo mwemsie ko koligiga igone suko kwatete konga netera abantu nenja ko kobe nenjake tutake Christmas buya na ndo maite neta na abantu tingo ina abantu bubuya abantu babuna bachinga bona tete ngo piki mpiki na ngo ndapiki ntete mpiki abantu igampiki abantu omwemsie arolenga bado ground ninche ngo kwa ito to kwana nayo kwana in fact yo torangere ndo hotel sai no atoganyete no to kwana ya nganga imo kwana tia enda tura rumu Okiondo nange igwata batu chiko rumu gato hotel bado tura kora naye mangana aji kwa gotiga naye kwa irangora to gosika no abantu gonsi kalende bono no tamusika to gonsika tura amaronda anzike akintari ya Okiondo kora Antivirus asimogo chinongochi moko genda basacha boka mochi committee MCA abakungu no ntinto amakete chikura ntu amurere tichikure kenyereke kiro mukungu na begete ekura ya mali to amakete chikura botabeli karakira nango nakoboli nakoboli riswali botebi kwanya korantu to koligio mu women rep to komoligi moko moligi na ito abakungu moligi mu women rep ngote baiga na basacha boka mu amakete kura usaba kungu to akete kura to akere to mu MCA kura na no mugakero mu women rep igo kura ya nandi acheta MCA omo subati ligie women rep obo to somale ngete kebesa obo to somale ngete kebesa mungu takwira ngira maraki mtiko kilimache kira ngora kira bindongo tone bindongo jana no machere basacha boka moko genda committee MCA na ende tiganga na Bochaberi ne bayale koba nganko ire toro musubati
Ntokoira abantu babere ku familia mo. Inche tango tebi. Ntokoira Aba neke. Tango tana obe na. Mukani ako bete bya. Ari bya rango beta kora iga. Ekere moko genda. Kara atiga antivirus. Ekere moko genda. Otama tika antivirus man. Nyanchoka babwati. Aba kukurasi mongo ko bari represent. Aba kungu ko bari represent. Aganyo mo women rep ka gotokorangeria abantu ntocheza tebi. Enjote ngitente ibono ngende kuchia gotumba. Tirango tebi mogaka. Isa chibe sangu chukore umuri. Noncheke nende baba women rep. Yanda tike yoro rene mara kabutumanye gukwana. Naka bu mungaini baba. Ayo toto Okiondo togende. Utakongakera biyana abakonyire nagotiko nyara kende muri. Aya karuo. Toko gachimusani utakutika. Naka bu mungaini ndake. Asante Okiondo. Ora iga njero ngena notagenda mungumo cha antivirus. No konte ni nana anga yeto kora mangana. Antivirus. Ngomongina ngoje tole. Oga mbere tata. Ya jengo muito libo vende ko muito. Ni anengo muito mo mai. Nanga neta. Nanga emboli last Monday. Ama chera taite uni. Ama kuta 20 liters. Kwa igure chumi 50 kg. Kitakonya. Ngambachwes. Kwani asa chama kama agarde msiye chikura. Baba kungutu agate kura. Hasta yongochi. Nanga nini ungaje ta kwanza. Ke. Akiba. Mbuya. Nawe gakonza kusa. Naki. Igonaki. Igonaki. Naki ule buyenga dada. Mbuya ande toroji okaragero kuya. Na ora agere. Utago te kondagere na inje. Ngi go kali ko. Nkibona kiwo kwana. Ayoragero nero ko chiara. Gara tiga kombwata igo. Ntai tege ndongere ngokota ini fakiti nane na ngenjo nero ngora koligere ngenjo kete. Nakora ngenjo kete. Ibono nde serious. Ume to ko mona rete mo kete ngati ntiri ko na ba serious. Ngoja na ba serious. Ore serious. Ona alibu ona tengura nyorigere liore. Na bonta ke to montoro. Omonto. Abeska bange bare maiga abeska bara. Ona kozena kingokota ina ai kwan dorio ai no momin. Jino mwesika ro ti class ya ne to weka. Kirasi ka karen. Class to weka. Ya ba. Class ke vie ti bana ro chibuti chao nchikase tubete weka. Eji tata kake ne vie ngwara bona natira korwa. Ona buna iga sa yo ganda to ganda sike tominyo kiguma renje tokonda. Ebona nari ngote tari class ya no nakyorambo gori ne chibuti. Chibuti kwanza nakyorambo gori ne chibuti. Ngokogorera chibuti kabisa chiri chaba sibati chingi ya kabisa njiroro chiri bakobeka igoro mpaka chintenge igora. Kokogorera kabisa. Tata t-shirt ya tata ya. Eji tata ne binto kete bichanja. Erongi. Ona erongi yo. Kete binto mne kabaka. Ona nkiek. Babo ta ko nganja bana. Ona ngoma ni yo. Yoka, twakorere chapter. Tata nganja kaki. Kingo kwanja bana. Kimbwato musacho bwate V8 ayo bwate buto korangerie buti V8. Iwo bwato musacho? Iwo wantoro ju musacho ngongena na mure. Ambiate. Muri ngongena. Ngane to kwana. Tata kaki nganja. Kandire. Ai baba. Anya ko soma na nempa kebuku. Mata yo komina isato oturumbo kense ko tebanga. Yani teli no nya saya kateba teli buya obaje bieka igo ngankoretere orobaru. Bana igo tuli kosoma buku ngakyo tuli komanya chinsere chiebu. Bana buku ibona nakibo efasi yuwasoma igo ngibona njema etefasi yuma. Na mbabo Samusoni. Agateba bunga nyora monyore njira onde bwensi. Ogenda bana akonyore gatogenda ego chigari. Ai tata ntindi onde bwensi. Kwaigure? Ngibona baba kobera mokongu ngara. Enateba ene peste. Twakore ndiriga. Bana koso besi do bana kotogera. Ndi bwensi okonyora paro tabuna Samson akatebi okonyora. Yonga yete tenkonyora ne supermarket. Na temba to musacha ene peste twakore gabu. Peste. Omanye de muri kosoma buku na jiri ngoja kobate muri kosoma buku. Kanya kosome buku kokonyora yo ndeko chirogera abu. Omoiro yo watebo yo ndeko. Tata akimwasome buku. Na kai. Yo kwangangire. Na chira. Ngonyora nda banga abachanja.